Bermula bab yang ke-12 pada menyatakan bala atas mayit. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, niki bab siq ke-12 siq nyatayang ngumbe sikap tindak tanduk pelungguh side tiang siq sampe menangis leq atas mayit. Diriwayatkan pada hadis bahwasanya seorang dikatakan dengan musibah. Teterangang siq ulama, jari jelas manik Deside Allah Taala, "Kullu nafsin zaikatul maut." Sedugaq barang siq benyawe nike pasti kene ngalamin siq aran mate, maraq niki manik sahabat. Maka mencari ia dengan dia baju atau memukul dengan dia dada. Nah, jari apabila pelungguh tiang teicanin musibah, siq aran kematian nike kepaten, maraq pengiring tiang siq alus. Nah, jari ndeqne kanggo terobek tangkong. Bejang lai tangkong kereng, apalagi sampe siken mukul dade sekuat dade, jangke ngeramak dade, ndeqne kanggo nike manik sahabat. Maka seolah-olahnya mengambil ia akan tombak dan memerangi ia akan Allah Ta'ala. Jari sebagusne adeq pelungguh de tiang iling inget bahwe ite asal maq tanaq kembali ojok tanaq, ite idup tetu ngakhirine siq aran mate. Jari ndeq tekanggo, nggih, siq ngeno bejang tangkong kereng, nepaq dade siq ndeq ese diriq, jari seolah-olah ndeq naraq redan pelungguh de tiang siq tegadengang side-side Allah Taala. Nah, kan wah tutuq bates maraq nike. Dan melaknat akan dia tiap-tiap malaikat di dalam langit dan di dalam bumi. Jari manik Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wahai para malaikatku, seleq pituq pitale langit, pituq pitale gumi." Dan menyurat atasnya 1000 kesalahan dan berdiri ia daripada kuburnya. Nah, jari mawinan maraq niki misalan setelahne mate terus tetelet semeton jari kadang jari uwah leq kubur. Laguq waktu pelepasan oneq leq takziah pertame, ndeqne suke rede atau ndeqne ikhlas ati siq tebilin isiq anake atau dengan toaqke, kanggo tenangis. Pule maraq siq oneq mune terjadi. Maka mayit niki akan berdiri leq atas kubur dengan penuh kesakitan. Ndeqne man dateng Mungkar wa Nakir, siq kembeketos, wah sakitan tebejulu. Dan berdiri ia daripada kuburnya hal keadaannya bertelanjang, dan barang siapa mencari atas satu bala akan. Nah, jari apabila ne uras mayit niki, entah anak jari pepuwewi atau inaq amaq, ie uras secare besengkaro langan kubur niki berkat kesalahan ahli waris atau kadang jari atau inaq amaq siq ndeqne rede lepase. Siq angkun tetegadengang siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Make uras dalam keadaan besengkaro. Berdirilah malaikat maut atas pintu rumahnya. Nah, jari ilaham manik Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wahai malaikat maut pencabut nyawa," manik Deside Allah Ta'ala, "neke sopoq panjaku wah dateng waktune, ndeq naraq majune, ndeq naraq mundurne, nyerekan siq turun, mbutang ito leq julun lawangne," manik Deside Allah Ta'ala, malaikat maut. Maka berkata ia bagi mereka itu, "Apa ini cerita teriak demi Allah tiada mengurung aku daripada seorang daripada kamu akan umurnya. Nah, jari ie kene siq sesenggak. Maraq basen pelungguh tiang niniq kakiq tiang siq wah lengsir-lengsir leq silaiq. Eh, majit lekaq kan niniq, siq bebase maraq niki. Jari nunasang malaikat Allah, "Ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, peneke kene tutuq umur panjak de keji sine, ampoq de keji utus keji turun tipaq balene," manuk malaikat maut. Dan jika adalah cerita dan tangis ini daripada aku, maka aku seorang hamba yang disuruh, dan jika adalah daripada mayit, Nah, tono ketone ngendeng aseq dengan si sekarat atau mayit sino, wahai para malaikat si nuntutang aku si jaga umur maupun si rezeki. Ndeq de periak kene. Bekeji ngendeng, gamaqne bekeri-keri setaun due. Ndeqne ye setaun due, mane mari keri 40 taun. Ho, tiada itu, leng malaikat si due niki. Enggak ne, entah ne wahai hamba Allah, entah tene ku jalanang perentah ku je. Jawab due malaikat. Maka yaitu dia tertegak, dan jika ada ia daripada Allah Ta'ala, maka kamu sekalian jahil dengan Allah Ta'ala. Nah, jari jawab due malaikat, pertama malaikat maut si tukang pencabut nyawe, baik si nurunang rezeki maupun si lainan endah, wahai hamba Allah si mulie. Bo lamun de wah siap langan awal jene, maka kende takut si aran mate. Mate sine rahmat langan Deside Allah Ta'ala. Bo mun de siapang diri de nu sakit si aran mate, jengke mate de si sakit tande, nege beidap. Leng malaikat maut. Bahwasanya pada kamu sekalian kembali, kemudian kembali. Bo mangkat nengeni lalo kada wahai malaikat maut, iyu dengar, manik Deside Allah Ta'ala, aku njalanang tugas. Neke kubacaang, au. Bagus, mbe ie. Kullu nafsin zaikatul maut. Setugaq panjak Allah Ta'ala si benyawe sino kene tulak ngalamin si aran mate. Bukan de mate, ide neke siap bae leng malaikat maut. Nah, jari langsung ceritene sambungane si beruq nike. Jari bab si ke-13, ngumbe hukum manusie si idup si nangisin dengan si mate atau menangis di atas mayit. Bermula meratap atas mayit itu haram. Nah, jari terangangne si sopoq ulama pekeh si sanget kesohor termasyhur leq jamanne. Jari nyampeang manik Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Wahai umatku," manik Deside Rasulullah, "sai-sai si nangis melampaui batas leq atas sesame manusie mate, haram hukumne," manik Deside Rasulullah, si terangangne si sahabat ulama pekeh nike. Dan tiada mengapa menangis atas mayit, dan tetapi sabar itu, insya Allah Ta'ala. Laguq ndeqne ngumbe lamun sekedar nangis biase, manik Deside Rasulullah si terang selama mule si aran kepaten buaq ate jarane, ie pegawean biwir si nangis kanggo nangis laguq si sekedar. Hanya sungguhnya disempurnakan akan orang yang sabar itu akan pahala mereka itu dengan tiada hisab. Ya, oleh awalne kan haram menangis atas mayit, jelas pekeh mengatakan, laguq nangis si Nimpak ampes pepes ite maksudang. Lamun nangis ngiringin kesedihan jene. Sertene sabar mule ite bineq mati, bepasti kente mati, make 1000 kali 1000 kene teampun dose salaq, baik dari ibu bapak maupun ahli waris. Berekatne siq berduka cita, nangis dengan ikhlas hati. Dan riwayat itu daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam bahwasanya ia bersabda, bermula orang yang meratap atas mayit dan orang yang mendengar akan dia itu, mereka itu laknatullah. Nah, jari nunasang sahabat, meran dekaji Rasulullah, kan dekaji wah nyiarang moh batang leq kaji bahwa ndeq tekanggo nangis atau haram hukumne, laguq kan wah kaji gitaq dekaji nyermin. Sekali waktune siq ninggal sebini dekaji Khadijah, ngeno manak sahabat. Dan laknat segala malaikat dan manusia sekaliannya. Terus. Dan dikata orang yang tatkala mati Sayyidina Hasan ibnu Ali berhenti istri-istrinya atas kuburnya. Nah, jari dekaji kan wah gitaq kaji nyermin. Waktune siq mate sebini Hasan, jari si Khadijah, leng sahabat Deside Rasulullah. Dan keduanya, dan yaitu suara orang yang meratap. Nah, jari sai-sai siq nangis. Apalagi ne madaq apapun juaq, hate galang, semeton betek semeton ne itean tebareng-bareng nangis, ie tembus suarene niki, pirengangne side-side Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan suara orang membelah dada daripada memukul akan mukanya. Bo jelas. Besang ndeq naraq ruan to gerobak siq kene padeq laguq mueneng keramakne ngeno, jari gentine, krokrak lene nimpak ampes diriqne. Dan mencarik leher bajunya. Nah, jari si mame kenyekene bekocaq to betangkong, ndeq naraq lain ampun betek belong tangkongne jengke robek. Dan tetapi ini rahmat telah menjadikan dia oleh Allah Ta'ala pada segala ahlinya. Laguq wah mule ie kebiasaan atau adat istiadat ndeq tetaoq siq kentokol mecu-mecu, jepe lagi ite tebilin mati mauq doang ite siq ngodor-ngodor manang atau siq nepes-nepes diriq, pele ndaqne terlelu. Kan ie manik Deside Allah Taala, aoq sekedar nangis ndeqne ngumbe. Karena dengan kasih sayangnya. Nah, ie sino angkun tende rahmatku leq ente siq jari panjakku, leq kamu siq jari panjakku, manik Deside. Ini suatu rahmat, manikku. Kemudian bersabda Nabi alaihissalam, bermula hati itu duka cita. Nah, jari manik Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kalbi. Siaran ate ino manik Deside Rasulullah mule ie siaran balen duka cita. Perasaan apapun juaq, tono teqne timbul siaran ate manik Deside Rasulullah. Dan riwayat daripada Wahab bin Anas radhiyallahu anhu bahwasanya sabda Umar malik, Sayyidina Umar malingataken seorang perempuan menangis di atas mayit. Nah, jari manuk sopoq sahabat Sayyidina Umar, Sayyidina Anas leq sekali tempo. Tono tedenyengakin Sayyidina Umar, kenyekenen datengin sopoq dengan nine. Cingakine dengan nine niki eweh nangis leq atas keluargene si sekarat. Maka menegayaaken dia. Oh, dende Minah, basen Sayyidina Umar, ndeq tekanggo ke nangis leq atas menoke, kulehu petihan no tebaca tu kelimah nu memakat binang. Mudian sekediq dende, manuk Sayyidina Umar. Maka sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam ditegakkan olehmu. Kesemelde pembalaeku, ngeno lengne Minah si nangis, be Minah, kenambi ongkatku sine, ne. Manuk Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampeangku sine, nangis ke mula gule mudi tao, dende leq atas ini, inaq kakan bisi sekarat. Ye pesino. Dan bahwasanya menangis dan berdiri kepadanya. Alur, muleku kugirang nangis, angkan ndeq kubalaq kemu nangis, nangis bae laguq mudian sekediq. Dendeq rapet lalo, biase dengan ngelimahin ke siq rapet, kena lalo tirin siq tangis. Meno. Dan jangka itu lagi memberi munafaat, tiada memberi munafaat. Bukenan bitangis ini keju pahala, Beb. Ndak. Bacaan kelehu petihe, nah ino bermanfaat leq atas mayit, leq atas semetonte sing sakaratul maut. Mun tangis je bedong sere, nah lelah. Bermula bab yang ke-14 pada menyatakan sabar atas bala. Nah, jari malek tesebut ye kelangsunganne leq bab 14. Sei-sei sabar teicanin musibah sida-sida Allah Taala, bele lengne musibah. Riwayat daripada Abdullah bin Anas radhiyallahu anhu. Teterangang siq sahabat Sayyidina Abdullah, si wah teredaq sida-sida Allah Taala dengan tembus pandang. Bahwasanya berkata Nabi Muhammad, Nabi, astagfirullahaladzim. Ta'ala berkata baginda Nabi alaihi salam. Nah, jari terangangne Sayyidina Abdullah, manuk Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Awal-awal barang yang disurat dengan kalam pada Lauhil Mahfuz dengan suratullah. Nah, jari si pertama-tama, kalam artine polpen, maraq basante si jamaq. Siq nulis nyuratang angkun tikah lakun panjak Deside Allah Taala secara otomatis ndeq naraq negele, niki angkun kekuasaan Deside Allah Taala si Maha Kuasa, Maha segala-gala, itu leq Lauhil Mahfuz tersurat. Bahwasanya Aku Allah, tiada Tuhan melainkan Aku. Nah, jari manuk Deside Allah Taala nyanjung diriqne. Allahu Ahad. Aku Neneq araq sekeq. Ndeq naraq neneq selainan siq Aku, manuk Deside Allah Taala. Muhammad itu bahwa hambaku. Dan Rasul. Dan Rasulku. Jari ilham manik Deside Allah Taala, aku Neneq araq sekeq, ndeq naraq Neneq selinan siq aku. Saksiang, wahai kekasihku, bahwa Muhammad inu ie jari sipat. Ie inu wah panjak aku araq sekeq siq aran Muhammad Rasulullah, langsung ie jari pesuruqku, manik Deside Allah Taala. Dan hambaku dan makhlukku, barang siapa rida bagi hukumku dan sabar atas balaku. Nah, jari ilham manik Deside Allah Taala, kekasihku Muhammad, ie langsung jari pesuruqku. Ie wah teguh kemulan sabar leq segale macem musibah siq icaninku. Ie endah kuat langan segale pemikiran, tingkah laku, akhlak selapuqne wah sempurnaangku. Ie sino siq aran Muhammad Rasulullah, manik. Dan sesungguhnya atas umatku, aku suratkan akan dia sedekah. Nah, jari si pertama-tama, sai-sai ngikutin atau jalanang syariat Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam si wah angkatku derajatne, manik Deside Allah Taala, make kulebihang. Ie si pertama ndeq ulaq berat sedekah umat Muhammad. Dan aku bangkitkan akan dia serta sedekahnya pada hari kiamat. Luar biasa angkun asih sayang Deside Allah Taala. Uleqne tipaq ite si jari umat Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Demen tengese ndeqne ulaq lueq, mane-mane aiq secangkir bau, ndeq naraq sekedar senyum doang siqne besedekah, make pahalan ririq niki. Sipaq semeton jari langan dunie sampe eraq leq jelo kiamat, ie kengiring berkat pahalan ririqne. Apalagi ruah isiq kupi secangkir. Dan aku masukkan akan dia di dalam surgaku. Saksi kekasihku Muhammad, manik Deside Allah Taala, ndeq naraq ngisi sorgangku, jelas ie wah gen jari isin sorgangku. Dan barang siapa tiada rida bagi hukumku, dan tiada sabar atas balaku. Nah, jari manik Deside Allah Subhanahu wa Taala, wahai kekasihku Mahmud, luar biasa angkun cintan Deside Allah Subhanahu wa Taala, dipake Mahmud panggilanne. Jari denger neke manik Deside Allah Taala, sai-sai ndeqne sabar atas panjakku, umat me manik Deside Allah Taala, ndeqne sabar icaninku penyakit. Ndeqne sabar icaninku kebong misal, atau seteruk ngono, bengkerak kita, make Dan tiada kusuratkan atas nikmatku. Nah, jari ilham manik Deside Allah Taala, oh rugi Muhammad umat me manik Deside Allah Taala, bengku lalo kan damangan tetulisan ngene dia ini amalnya, ngene manik Deside Allah Taala, rugi. Dan aku masukkan akan dia di dalam dan sabar atas balaku, dan aku suratkan atas nikmatku, dan kusuratkan akan dia sedekah. Dan aku masuk akan dia di dalam surgaku. Langsung, langsung, Pak, nih, ke ceritanya langsung. Dan barang siapa tiada rida bagi bagi hukumanku, dan tiada sabar atas balaku, dan tiada syukur atas nikmatku. Nah, jari ilahang manik Deside Allah Taala, wahai kekasihku Mahmud, atas umat meq siq ngikutin syariat meq sesuai maraq perintahku, manik Deside Allah Taala, muna besedekah dengan ikhlas hati karena Allah, karena Aku, manik Deside Allah, secangkir kupi eraq sampai jelo kiamat kuromboq jangke 70.000 cangkir kupi. Laguq sei-sei langan umat meq ndeq sabar, icanin ku penyakit, ngicanin ku susah. Ndeq pokok ndeq araq masih mengucap syukur oleh tipaq Aku, ndeq araq redangku. Bondeq ku tulisang upaqne atau bebewane, manik Deside Allah Taala. Maka hendaklah ia keluar daripada bawah langitku. Nah, jelas manik Deside Allah Taala leq dalem pekih langsung hadis Deside Rasulullah sahih, wahai Muhammad, manikne Deside Allah Taala, ke sampun mesi benar tandur, guar langane pade lekaq, suruq mete neneq lainan siq Aku, manik Deside Allah Taala. Suruq suku langan duniangku, umatne Muhammad. Dan hendaklah ia tetap akan nanti akan Tuhannya yang lain. Tambah kiasan, seboleh-boleh, wahai kekasihku Muhammad, manik Deside Allah Taala, sampun guar gantar rurung, ngono julu, kesuruq mete neneq selinan siq Aku, kesugul belangan duniangku, manik Deside Allah Taala. Telah berkata fuqaha rahimahumullahu ta'ala, bermula sabar atas bala dan zikir akan Allah Ta'ala akan obatnya. Nah, jari terangangne siq sopoq ulama Muqatil. Siq sangat luar biase. Wah, ndeq tebau, wah, dengan angkun keimananne. Jari nerangang manik Deside Allah Taala, sei-sei taat, sabar, leq bale apapun ku icanin panjakku sino, enggaqne ie tuku kenaoqe. Bukan montor dokar ie ipe, Lombok Ampenan ie ipe, berjalan semau gue, makar mune sakit munyumpaq nyenaq. Oh, ndaq nengeno, nesebut be aranku, ie langsung jari oat, ie langsung jari rahmatku. La ilaha illallah. Ni dulaq bemodal, ie behinone bace. Ngeno manik Deside Allah Taala. Dan setengah daripada barang wajib atas manusia daripada, karena apabila zikir ia akan Allah Ta'ala. Nah, jari manik Deside Allah Taala terangangne siq Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Wahai umatku, nine mame cicik merek toaq tanaq, sei-sei ngamalang zikir la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, apalagi ne teromboq siq sino," manikne. Pada demikian tempat itu adalah ia rida daripada dengan hukum Allah. Aduh, ie jelas. Ate kan balen seneng, ate balen susah, ate mikirang segale-galene. Papah te sakit je rapet neneq. La ilaha illallah. Piran kejiken sembuhang. Aduh, ie becat. Mulai ie doang jari pepul. Laguq mune bau dengan karena Allah, mulai ie jari wat siaran zikrullah. Ie ketekuat bace manikne. Dan jangan kamu akan menanti setan. Wahai buaq bulu kembang mate, manik Deside Rasulullah, wahai umatku nine mame. Sai-sai ndeq ngucap zikrullah, uleqne tipaq Deside Allah Subhanahu wa Taala leq saatne teicanin sakit, Mune ke nyumpaq nyana aduh idiq sakitne, pira bengku jeraq. Maka siapa yang untung? Setan bereri bejulu untung bekekopok. Bagianku leng amaq setan iblis. Dan telah berkata Sayyidina Ali bin Abi Thalib karamallahu wajhah, bermula sabar itu atas bagi orang yang pertama. Nah, jari terangna siq sopoq ulama, Al-Malik, siq sekenuan juaq. Taat. Sai-sai sabar. Teicanin side-side Allah Taala, musibah apapun, seneng, susah, penyakit nyata maupun ndeq nyata, pokok zahir batin maraq base neke no. Pertama sabar atas taat dan kedua sabar daripada maksiat. Nunasang Ibnu Malik meran dekaji Rasulullah, sabar siq ngumbe siq wah terangang dekaji Rasulullah. Jawab Deside Rasulullah, "Wahai Malik," manik Deside Nabi, "sai-sai taat, sabar leq kebagusan, dait taat, telangang kemaksiatan," manikne. Dan ketiga sabar atas bala, maka barang siapa sabar atas taat, memberi ia akan dia oleh Allah Ta'ala 100 derajat. Nah, siq ketelu sai-sai sabar, taat leq segale penyakit siq berat maupun siq ringan, manik Deside Allah Taala siq teranganne, make jelas Deside Allah Taala pertame ngampun dose niki, langan kelemaq jangke kekelem, siq liwat maupun siq dateng, mune sabar, kedaraq kebong maraq beleq kobokan ken sekejepne tecolet terus jerah. Nah, iye, ino tesuruq buat zikir bepiran jadine sejengke setelah. Ke 100 derajat. Dan ketiga sabar atas bala, maka barang siapa sabar atas taat, memberi akan dia oleh Allah Ta'ala 100 derajat. Tiap-tiap satu derajat itu barang antara langit dan bumi. Nah, jari manik Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai-sai sabar leq atas kebagusan, laguq luar biase, maraq pengiring tiang siq mangkin nggih. Siq aran kebagusan niki memang penuh tantangan, penuh cobaan. Laguq sai-sai sabar leq atas ketaatan gaweq kebagusan, Deside Allah Taala wah bejanji, "Wahai panjakku, rahasie, Aku doang naoqe bareng ente, tergantung lengan ateme." Mumeq tetukaran Allah dedeku, 100 kali kutinggiang derajatme, kelengean siq dateng maupun siq meq taoq maupun siq ndeq meq taoq, kuteteh ie. 100 kali 100. Maraq niki manik Deside Allah Taala, kengangkat derajat sopoq-sopoq panjak, sopoq-sopoq manusie. Dan barang siapa sabar daripada maksiat, diberi Allah Ta'ala akan dia pada hari kiamat 600 derajat, tiap-tiap satu derajat barang di antara langit dan bumi. Siq kedue manik Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam siq nyampeang ilham manik Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sai-sai tahan cobe leq pegawean maksiat, make mune mate, eraq leq jelo kiamat, baik langan dunie, 600 kali 600 leq dunie kene terimaq hikmah sabarne sino, le tetune kemu ku gawe barang siq ndeq kenaq taluq bersin misal, burung ite eraq mauq tahan jangke mate, make ene teibaratang 600 nine, 600 kali 600 nine eraq, kene tebeng berkat sabarne siq gawe maksiat leq dunie, eraq leq akhirat 600 kali 600 kejari papuq ninene maraq basen. Dan barang siapa sabar atas bala, diberi Allah Ta'ala akan pahala dengan tiada dihitung. Hingga. Puji syukur uleq nati pada sida Allah Taala. Wah.